Dus nos ke bin ku un kambio, un aserkamentu propio, paso e kultura ta otro, e idioma ta otro. Hopi arubiano òf hende lokal ta haña nan mes ta bai seka un spesialista ku ta papia hulandes so, ku práktikamente ta ilógiko den e kampo aki, paso for e kampo aki vooral ta un kampo di emocion i saka ekspresá bo mes ku bo no por na un idioma ku bo no ta dominá, ku ta e kaso awor aki. E tambe ta importante pa kita afó di e modelo kolonial hulandes pasó riba e faktor di kreensia. E pueblo aki ta un pueblo di kreente, ku no ta e kaso mas na Europa, sobre todo no den psikologia. E ta wòrdu kitá for di otro hopi fuertemente. I e último pida ku ta bai na e parti spiritual i energétiko. E psikologia arubiano tin ku ta hopi mas den un aliansa ku e parti energétiko karibense, latino, unda e parti spiritual holístiko energétiko ta hunga un ròl hopi mas grandi. Tur esaki pasobra awor aki, i nos tin ku ta outokrítiko, paso awor aki e kuido mental den su estado deskribí ariba ta kómplise, Pa un parti, pa no bisa gran parti, na e crisis di salud mental na Aruba. 90% di e prome bishita di dokter di na dokter di cas ta psicologico. E rason ta psicologico, pero na Aruba un gran parti di esaki ta wordo trata somaticamente of medicamente y un otro gran parti ta wordo referi na e parti psichiatrico. Unda ku e sikólogonan ta wòrdu bypassed i el a wòrdu hasí pa hopi aña, ku no den nos konsepto tambe esaki ta parti grandi di e krisis mental di salud mental na Aruba. I hustamente e verstrengeling aki, e konflikto di interes aki ta ku nos ta end up ta mediká Pa gran parti e 90% ei ku ta psikológiko. Anto nada kontra medikamento as such pero e ta tapa e problema mas profundo, ku ta hopi mas profundo ku un droga por atendé kuné ku awor aki ta birando mas i mas e kaso den nos sistema.